J.I. Kathar long live. Hon alangliphan lam paningje pon. Laso driver aphan gari pen kadokave pedam pidun nangji. Lahelo nanglitum aphan kachiningri. Korte Ingjir atum, nanglitum tame jume, lapen kadokave nanglitum a-driver aphan chethan pen gari speed abang mane 60, 50 lasonsi dam nangji. Laso pen ajok ta speed pen kalili kalang lang te bang pen ajok accident ason ason lasi. Lason ke pakai lagi lahai aur kadokave kadokave aphan nanglitum dam pilo nai. Kadokave along ta APHLC ahirjume pilo, tame jume. Kadokave. Lasi nanglitum aphan chiningrilo. Long live! Karbi Anglong Dimasa long live! No Autonomous State! No Autonomous State! Hemprek longle-ti! Hemprek longle-ti! Thank you, thank you. Alangli lo, Daniel Langthasa, alangli ke from Dima Hasao, alangli ke kedamtang Dima Hasao Council along alangli ke arpu kelongtang abang lo, lapen alangli elected kehaitang abang pulo. Si pini ilitum labangso ameipi along alangli sitame ladak Inglong aso-an kachingrum thekji aphan, ning nangkeparongji aphansi alangli sitame vanglo. Si alangli ahin sitame pini ilitum jumesen jumesen ilitum aphan ning keparong lapen ahok alam ilitum aphan. Ilitum ajir keding pen pulo ke di, Karbi Anglong jasemet, anparta Dima Hasao ke non MP apharman le. Seta ilitum a-Karbi Anglong ke lake, ilitum kachesong ke lake last fight. Last fight athepi abang ke. Non ephong akachesong le pachun un-e. Ilitum chepahai thekthe, non lake vangji, non aphong dolang. Ladak le chepahai un-e lang, laso kachesong le chepahai thekthe lang pulotangte, laso Karbi Anglong ke lake kevirlo. Kevirlo puke amonit abang avedetji pu abang kali. Seta amonit ke dopo, seta bang akeng bang aber si dopo. Laphansi last fight pulo, lasi non kedamtang MAC ahut election ke netum un-edetlo. Seta un-edet seta kopi apotsi rat atum dak vangvedetlo? Big question, bichar jining. Remdet seta pi apotsi rat vangvedetlo, kevangvedet athe abang ke laso asong helo pini. Dak khei aso aphan, Karbi pen kechenglok, tribal aso aphan, raikomji, raikom ke ta laso asong an vetlo. Pu laso kamatha pensi pini penang an arat atum ke dak sikai isi hini pim ave. Pini dak kevang arat do-an aphan ta jok aphan tangka maha pi longle. Bang methang an borsi chevan, gari motor tangka maha kachirungsi bang chevan, amethang ajangthusi kachethai pini dak. Si methang aning kipung pensi dak kevang ke jok aphan phaphe lake. Methang methang aning kipung aning jangje hala pini khei kevirlo pu laso kacheraikomji aphansi pini dak kevang. Lasi netum ning thelo lapu-an arat kevang lake athak chotlang, kevangve si ke-ong lang apotsi non MP election ahut abang ke netum ongdung a-vote long pensi khei ta haipo, laso asong ta haipo, lapen Inglong aso ta haipo, cheraikom thekpo pusi netum ahin pen ning thelo. Acha sir, isi alam, hala AICC atum nangkekoi do hedi. Mane APHLC atum hala re-election lapen ke voter list ingthani pu alam abang ke non election ahut padojoi. Pilo nangli pupo? Laso aphuthak padojoiji. Re-election aphuthak ke lake APHLC atum le kepadonangji kali gente. Re-election donangji pusi APHLC asong pen ke kehang ka-demand. Pi apotlo, athema kedamtang election ke aron re. Aron re pu kipu athe ke Assam State Election Commission ke lake panchayat aso apok-et. Anke panchayat ke Karbi Anglong arlo, Sixth Schedule arlo lut un-e pulotangte kosonsi nangkelut choklo te Assam State Election Commission ke. Lasi la kedamtang election ke lake aron re pu apotsi re-election donangji pu. Re-election padonangji ke non kacharibom sorkar atum pi apotlo pado haihedet ke. Rat karju nangji ke APHLC aphan kali. APHLC ke rat aphan amek kangpu. Halaso kedamtang election ke lake aron re, lasi non election pado thu nangji pusi kadiman rat aphan kethan. Lasi rat atum karju nangji ke non kachari bom anghoi along kangni atum aphansi arju nangpo. Tuliram Ronghang akehai aphansi pini arju nangpo. Himanta aphansi pini arju nangpo. Kopi apotlo ante aron pen election abang dak bihai here ke, lasi arju nangji. Lapen isi abang kopilo? Isi abang ke hala voter list ingthanthedet. Voter list. Election manifesto along avedet, lasi hala election along tadi. Iposi laso issue padojoi ma? Padojoije, padojoije. Laso, lake council angkang alamsi pu mati di. Voter list pen amen kangthan pu ke lake council angkang alamsi kipudam. Lasi council angkang alam nanglelo pulo tangte voter list kangthan alam ta pupo. Setame nelitum pini campaign kedam along tin setame voter list along pen bang keche kebe amen ingthan nangji pu ke ningje bom. Ningje bom. Lapen mo la council angdeng kachedanji apharman nanglelo pulo tangte halabangso alam ke chingki pon thupo. Non MP election ahut abang jasemet nelitum lam kapathe abang ke hemprek. Hemprek ta BJP kehang hemprek kaprek. Congress kehang hemprek kaprek. ASDC kehang hemprek kaprek lapen APHLC kehang hemprek kaprek. Pi apotsi neli kaprek pulo, kaprek pu athe abang ke BJP, Congress, ASDC atum kehang hemprek abang ke hemprek long thulok seta bang jok akhei, bang jok akhei ta ta nangdodun me. Ha Bihar asor, Jharkhand asor, Orissa asor, Kerala asor ta nangdodun me, nangthurdun me pusi alangtum kehang hemprek ason helo. Lasi mo ke Chief Minister, Chief Minister abang ke mo Pawan Kumar Rai ta hai halake. Seta pini APHLC pen kehang hemprek ke lake mo long thulok seta, mo long thulok seta dak ke inglong aso pen akaprek aphan ke padolonglelo. Lahelo kacheprek ke. Accha, sir, isi alam abang. Hala Congress atum nanglitum aphan nangkekoi. Ekene ASDC lapen ke APHLC atum he. Latum ke BJP agent ko. BJP pensi latum election kakelap. Ko-an ahok? BJP agent pu angthek paklang aphrang ta pini. Komatlo kapaklang thekji ke? Jok ta paklang thekji. Pini APHLC akachesong ke BJP aphansi kachesong. BJP atum ason tin kacheparai akechokche along an akengkam tin ta chesongdun. Pini ASDC atum BJP atum akechokche akengkam tin along jongdun hailo ma pini? Jongdun haihe. Lasi BJP agent kalima kalang ma pu jongsi pangthekji pulo tangte la BJP atum akeheno kacheparai along kachedondun atum helo agent lo. Lapen chedondundelo, chesong hailo pulote lake agent kalilo kente. Lahelo angthek ke.